O wangalizi wandzani, holiho ndizo ikao rende na mwambiani, e makati yanu sa rwaswili, ezile za kawaida za husi, omwenisani zila mbe, ikao mwende na mwambilwa zo, kwamba zendao na husisiwa harumwa harusi mtukufu inu, amwambie mwenisani, mwenisiwa, mwambilwa, haini zo hambwa zambwa. Apvo nge, oh, si wandjume rihe ya nyipandoni, shelea. Kaza hwenda mbio mdru adjashinde nyipandoni unu, wa ukaya, katsi nyangu bo mbaba, ze mbe zinu, oh, ina mna zilio ngadjoka ufanya habari. Apvo nge pvanu mdru ahima pvanu, pvanu pvwa peu. Ritsaha amba pvanu wema wandru wahime waone zi habari. Rimwambiani ndo ngasi harumwa mode ya harusi. Ngaridjo harumwa mdji wa Ikoni Djabal. Holiho. Inna lillah. Suna ntawe. Ha? Abi mwana. Hata bana ya abi mwana. Apvo nge hama nde namna ikao ngamwenda na uziona, rimwambiani ndo ukana ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Ikoni, holiho ye harusi nyi tukufu inu, yo kama laada, ze mbe zo hwenda na husisiwa, ili wandru wazione, ili wandru watsabuhe wa midjanizo, wandru wontsi pia wadjihundrao pvanu, ha ulaiki ze mbe zinu, apvo nge, enusu yahazo ziwaswili, enusu yahazo ngizo ndziani, ngazidjao, ha huzungusiwa uno mdji, ha huzungusiwa uno mdji, wandru waone enamna shuhuli yapangiha. Voilà. Wandru waone enamna shuhuli yapangiha. Apvo nge katsi nyangu. Ewi, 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 ngamonao kana habari katsi nyangu, ha? Habari katsi nyangu, wamonao kana ngapvo ya wahilwa. Makati yanu sha. Ewe. Inu nge soteo inu. Hata yanu wari inu wayo. Yapvo nge hama ni namna ikao ngamwendao na uziona, ngaridjihundrao harumwa ze mbe. Ambiance zi assuré wa pvanu. Ngasi wahara hutsengelea. Hauka ula tsi mwananya mwanadamu. Apvo ngasi wasaya rimihule. Rimoniseni ze image. Hauka karina udjo usiha. Karina udjo usiha pvontsi. Na Samira, hauka karina udjo usiha pvontsi. Karina udjo fanya rimoniseni zembe. Zembe ngizo shenda, hau? Zembe ngizo nane ngamwishiyao. Shenda. Zembe ngizo shenda, samahani, zembe ngizo shenda. Zembe zahe harusi nyi tukufu inu. Apvo nge holiho adana bila. Naam. Ewa, shenda na ndraru za mapesa. Yapvo ngamwishiyao shenda na ndraru za mapesa, apvo izo 12. Izo nde zembe ikao ngazisihao harumwa shuhuli nyi tukufu inu. Inu shuhuli nyi kepvada mwana, haku haku. Yangaridjo ukana harumwa dana mila. Yo ndjema ndjisa, ikana ngamonao shuhuli ya kizamani. Inu shuhuli ya kizamani, hauka ngaridjo unda Komori. Inu mengoni mwa heze culture zahe shikomori, zahusu ye ada yahatru. Apvo nge wandru wa pvanu, wadjili waone zembe, ngwazibonisao, waonese shuhuli nyi tukufu inu. Apvo nge upande wahatru ngasi pvanu hamonisani handzima, handzima. Mwambilwa ndo zembe ngizo shenda na mbe ndraru za mapesa. Ngapvo tsoyi tsena. Ngapvo tsoyi tsena udjo. Allah, Allah. Inu nge calme swafi. Umwo pvondze uwo. Umwo pvondze. Wazalala mwe ntsi ya makufuli. Haya. Yanu ngwe bada habiyo. Kuna mjomba. Mjomba wanza teze. Intsi ndo tete. Miri galanga ndo mndru wa madasi ndo mvujuri ndo msiku. Kutoka tula la bonsi. Apvo nge wangalizi, inu mengoni mwa uhususia wahe ada yahatru. Inu mengoni mwa uhususia wahe ada yahatru. Kamngufanyo ada, tsi nde mali bahi. Non, non, nde zembe. Nana, wo undjiliya wandru harumwa bangwe kuu mengoni mwe mabangwe mahuu yahe midji yahe Komori, midji mitukufu, yahe midji yahatru yontsi piya, ili waonese ye shuhuli, haukaya shuhuli tsi maele, shuhuli tsi mapesa, shuhuli tsi wandru bahi, sha yo tsanganya piya, itsanganya re zembe, re mapesa, re wandru, wontsi piya, izo zo tsanganyiha pvamwedja ili wandru wake harumwa e shuhuli, wandru wambe shuhuli nyi kubwa. Inde dunia, dunia nde namna inu. Kapvatsi djumwa pvanu. Inu nde diplôme ya mwiso yahe ada na mila hunu Komori. Nde maliho, yaani nde maliho. Apvo ngesi hwamba harusi. Oliho ndizo ika ngamwenda na uziona. Ngamonao makati yanu. Ngapvo tsa inu idjao. Inu ngiyo nkuu hakuu hana mwanadamu yahima. Haukaya wo ule wahayo. Ngamonao. Tsi mpaka ritsozamba. Tsi mpaka ritsozamba, sha ngamonao nyi wanyi. Kana wo ule wahayo. Ngo sawa. Ha? Na mwanadamu wa 1 mètre 50. Apvo nge zinu ndjema za mwana. Mdru kazirantsi, kazipva dingo. Utsushinda harumwa mwana, sha tsi nda pvanu, waheze mbe, wandru wadjina. Apvo nge, holiho, lize ka ngari uziona. Ngarimonesaoni ze habari. Au mweshelezani ukana roroha pvanu, ngaridjwenda radunge lele mama, e makati ndanu wayo, sha raha redjeda mwelele mama, ndjoka wadjibu rimoneseni ze mbe, ujimlifu wahazo, nde namna ikao ngazendao na usisi wa Bangweni, e makati ndanu wayo. Ewa. Angalia mndru heli acheza utaifa. Sina mwezo buri. Yo, bale zila na nzuko hapo zo bakia. E nusu yaheze mbe zisa zende pasheni. Haukaya ngizo mafenya mbapvi. Ezilo dume, yaani zilo mwanamme, zibaki ho tengweni. Zidjipvize le tengwe. Apvo nge wandru ngwao pvanu, hauonesa e namna ezi habari. Izo za ukana wandru watsengelee wafilme mbapvi. Sha wanu na nilio pvanu tsifungwa ne poto, ntsudjua udisa. Ha? Tsanganga ndjuso mdru hata nende ula ntsushinda. Apvo nge, ngaridjo sana ili rimoneseni. Ngaridjo sana ili rimoneseni, namna ikao, eze mbe. Wato. Wato. Hoi. Ze mbe shenda na mbe ndraru za mapesa. Ndi namna iyo. Au pia 12. Ngaridjundao. Ngaridjundao. Kamngozo yaone mbe mlo na kwetse ni nambuwa. Hey, pardon, pardon, hindri. Nasamilwa wangalizi mridungao haukaya ngamwonao inu mara ya pvili. Inu mara ya pvili, yaani wakati mdru yakaomba pvahanu, wahe linu. La moto yakaubala mbio ha pvanu, yadja yarema ye telefoni, yaroha ya sobontsi. Apvo nge, yamba ika mdru ngwandzo ya ndjembe mdru katawa. Ah, ika mdru ngwandzo ya ndjembe, mdru kama dami ndo pvanu. Elewa, mdru ko, mdru kaduka hawani, sha mdru ka harumwa yeze mbe. Hahundru bahati ya uke telefoni ngedje nambuha, image ngedja tawa. Apvo ngaritsaho msamaha, enamna telefoni yafanyishiha. Voilà. Tsaho msamaha zahatru. Tsaho msamaha zahatru, haukaya washangazwa ni mbe. Wabala mbio wadja waminye kamera, wasina upvendza. Apvo nge yo tapili ya roho, yo nariwasamihi. Wasamihi ba yo tapili ya roho tsi nyangu. Sha, mkadja wamiha, heya binguni ya, hatsatsaya. Au dje mwana ba. Apvo nge, zintsabuho. Haukaya, indi alama yahe ada. Apvo nge, apvaha. Ridubu pvontsi, ridubu pvontsi kapara ushahada. Kakatsi nyangu. Ngarisi risiyo pvontsi. Ili rione pvapvi pvatsu, ena mnezi habari ziliyo. Kaza hwenda mbio sitsotowe, ha? Sitsoenda mbio pvatsu rizindjiye. Sitsoenda mbio rizindjiye. Apvo nge. Ayo, ndjo Momba. Tsawe, tsawe. Momba, ya peleke yangu ba. Yo ya utsawa. Mkarantiza wana watsawa. Apo ngule ba. Omba olange, olange prêt, olange naki. Olange naki. Kana wewe, hula, wala, wala, bio, bio, tawe. Omba kasti yangu. Yangala. Yangala, ala hakika. Na tsena yangala, ngamonao namna ze habari zilio. Oh. Kasti yangu. Kasti yangu, ukaya. Ngamonao ka zila mbe ngazisisiwao. Oh. Ngazibonisiwao. Msubuti ngundjio, ye muhara madami nguko hule. Apvo nge kartsulawa humonisani. Kartsulawa humonisani, ye namna ye ze habari. Mwambiani ndo kakasi en mode mashuhuli. En mode mashuhuli. Sarma mode mashuhuli. Apvo nge wangalizo. Hama ndeli ikao mwambilwa, mbe 17 au na mbili. Ize mbe ikao ngamzionao makati yanu. Uka mhara hama dami uyo kahule. Mhara hama dami uyo kahule, halafu mndru djaziko, tsikela karibu enda ndji. Ba, ila ivuma wapita kweli. Mradi inu ya isatsa bazemba le ibi. Dei yao. Oido kuo wao, dia baki ya eche. Dia baki ya boya tsizinga. Mba, uyo roha, uyo roha, uyo. Sala kumo mlegezere nza, kopia zenza. Saranze rifanye sport. Sport ya mashababi ibuha. Kana wakati mwindji wa karma uvumzi wa sare tu. Asansuli awasili na Romari. Mamiani kana mbe nane. Liza waswili, hosoni mwa ya harusi ya mze wahatru. Baba Jete, Baba Husni, Baba Didiko. Ndandaru za Baba mapesa. Bilali. Ndandaru za mapesa. Ndandaru za mapesa zakaza mdji yapvo. Yapvo nge Didiko hawaswili. Ili yadje yakarme furaha ya nisende na wananya. Ama ngamdjuke mwana mausumeni pvahanu yaliyo. Udjibiwa. Na hadjo kadjibiwa nge haka pvanu. Sha iho yaliyo tsena mridungu. Utamaduni wahe sport yahe zembe saubu. Sha inu itoreya. Emashababi wahe Ngazidja. Haka wontsi piya ngwao harumwa mdji wa Ikoni leo. Wangao harumwa ye midji mbali na mbali. Haswatan yahe Bambao, wadjihundra pvanu. Sha, emna mbe gangu. Hatoreya. Yo kaitsula haurudi yo. Yo kaitsula haurudi yapvo nge lazimu ibuliwa miziki mkini habe se idjo shinda. Lazimu pare DJ Subira ne nkodo wahe wadje waitine miziki. Didiko! Ilawa, tsiyo ilawa. Eh oui, mwono, mwono ya lama ndzima. Mwono ya lama ndzima, wakati ikao shababi mdzima yakahandza. Yakahandza yaindjiye. Na huone namna yaheusiwa. Huone namna yaheusiwa. Sha zidja ndro, hauka kwedji kadjakoza. Kadjawahi yaindjiya, sha haheusiwa djau. Holiho, hakahandza yaindjiye. Ye mbe ngedjakiri, ye mbe ngedjakiri, ye mbe itoreya ushababi wahe Komori, hauka ushababi wahe Komori kamili, wadjihundrao harumwa omdji wa Ikoni, ezilera zinu, ili wadje wandjiye ze mbe zinu, apvo nge ushababi wahe Bambao, ngwao pvanu, hautsanganyiha no ushababi wahe omdji wa Ikoni, ili wandjiye eze mbe, daima igambe, yaani ila ndzidu, kapvatsi yashinda yaikomia. Kapvatsi yashinda yaikomia, itoreya emashababi ya wontsi, itoreya haina mndru ulo pvanu, itoreya hauka mimi ngami hule, au mi ngami Mhara. Apvo nge ya bwari waduza Mhara kama djetanga. Apvo sirtso hima unu, ndo monisani ze image. Apvo nge, amona weze ambiance. Enge tsale pvanu. Ngwadjohenda na ufanya ila sport, au ke sport heze mbe sa iuha. Hauzungusa, harumwa omdji wa Ikoni. Sha imma, hama ndina mlika ngamwenda na uziona. Sa mwono mbe shenda, eka karidjaona nayi, na mbe ndraru za mapesa, zole ze mbe kamili, ikao, hau jimlifo yahazo, zitayarishiwa ili zidje zisihe bangweni. Usiku wa leo unu, harumwa shuhuli nyitukufu inu, ngaridjibiwao haukusudia wenye shuhuli bahati ndjema, haukusudia haina yatsoshinda yafanya madezi ni Mwenyezi Mungu amdjaaliya yafanye, haukaya, ngarombao Mwenyezi Mungu, wahandza djalla waiza, haina mwanadamu Islam, haina mwanadamu wandzo ye ada inu, Mwenyezi Mungu amwaswilishe yafanye shuhuli hama nde inu, haukaya shinu le sheo, sha mwana Mkomori. Ewa, ngwandzo zingare yao. Ngwandzo zingare. Ngwandzo zingare mbe. Mbenyama. Wewe, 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 wewe. Madame Djumwa Tsuwa, bese kutoka Russie. Ngapvo wakati ndo tsuwa kazi mbezi nuka kazi ngaro. Ngapvo tsuwa rende. Ile ni kesu bati na mwana yo yantsi. Wamdjotsu, lela usunga jani bala ne mwana. Eka serikali indjia kedja sa unilipa. Spécial. Spécial Rango. Yapvo shindi udjia mbapvi yao? Ewa. Marahaba. Nono, wandru wa amini. Wandru wa amini kauzi zingara mbili. Ewa bwa. Apvo nge, holiho ndizo ikao mwana uziona. Wangalizi wandzani, rimwambiani ndo ukana shughuli hama nde inu, inu shughuli ndjikuu kabisa, sha mara madami yo redjei dingoni. Ili mrende atsahe ma place ndjema. Ibrahime. Ni mrende atsahe place ndjema ya hime. Unaweza saizo da. Na wote ba lambi bomba ba ya djarema. Yareme telefoni, ni si wosi. Ba lambi yo, sisi wandzo wandjie mbe na wa wahara. Mba inde inde kwa msei. Oi. Mara Amadu wangu. Mami alikana zimbeze mbeza grand notable. Wakaimu wahe ntsi, Ngazidja khaswatan, wakaimani, wako ngole ya Ngazidja ya leo, kama zendrongoo zisha ziwaswili, hauka haisa hatimu. Harumwa ye mfukare ya handa yahe Ngazidja. Hauka indi yakaba tibahi, harumwa ezendrongoo zihusu handa na mila. Yapvo leo mze wahatru, Shawali ya Ali Abdallah. Ikasketi yahe isa ihe ya daraja. Rahana namna ikao nde yakaya. Nani mwishiya, hazani sahaungu, mana udja Ngazidja, udja Ubabao, udja omdji wa Ikoni ho zinu. Oh, oh. Apvo nge wangalizi holiho ndizo ikao ngamwendao na uziona. Msamonisiwa ujimlifu wa heze mbe zinu, bwana Shawali Al-Harus, mrenda harusi, hasa hawaswili, ye mfukara handa, randzi ndo usiku wa leo unu, haukaya hende na ubonisa zila mbe zahe, harusi yahe, apvo nge mdru mdzima, baanda ya hakazo mharuma, sha haka utimizi wo fukara handa, harumwa ye harusi nyi tukufu inu. Apvo nge hazimu wananya, hawontsi pia, wadje wafanye hama nde zinu, ha wakati wa saya tsena. Ila mbe irubua. Ila mbe irubua. Ila mbe irubua ya sabino. Ila mbe irubua kapvatsi ya shinda ya idunga. Kapvatsi ya shinda ya idunga. Sigara zo ritapilie. Eze mashini zimenye. Sigara zo ritapilie eze mashini zimenye. Apvo nge, yo wadjibu. Atsiminyiliwe ze mashini. Apvo nge djoka wadjibu, wandru wabale mbio watawe. Ha? Ili wandru watsiminyiliwe ze mashini ya ukaya. Ngapvo motro ya bala mbio. Yakautawa, yaminye mashini. Tsi upvendza haye, apvo ikabidi. Si wasaya pvatsu, rifanye tension, eka riziono, ritawe. Djo minyiwa eze mashini, uka, ngalidao maudu rimoniseni za zasaya, na zasaya. Apvo nge, rikaza rimoniseni ujimlifu wa he shuhuli tukufu inu. Apvo si wasaya ngaredjeleao nao pvo bangweni. Ili ahwenda na umonisani ye namna ye shuhuli yasaya pvirania harumwa e shuhuli ya mrenda harusi, bwana Shawal, kao le grand notable, usiku wa leo unu, akawenda yatimizi ofukara handa wahe, hahwenda na umonise ze mbe, kao mziono e makati ndanu wayo, mbe 93 za mapesa, zo nde ze mbe kao zikausisiwa bangweni usiku wa leo unu. Apvo nge, upande wahatru, karina ushinda ripvirilie, haundjia, haumonisani omirani, sha rikandza ripvirilie mbapvi, haumonisani ukana shuhuli ngefanyishihao, pvo ifanyishihao, rikandza rimoniseni exemple mbapvi, ya ukana wandru ngwao pvanu, wandjiao ze mbe. Wandru ngwao pvanu, wandjiao ze mbe. Apvo nge ze rabiakia, ngaredjeleao nao, harumwa ye ambiance yahusu wadzadze. Voilà. Hauka ngetsi hale pvanu. Wadjoka uhadisa elele mama yahao. Baanda ya waka pvanu wakaushangiria eze mbe. Baanda ya waka pvanu wakaushangiria eze mbe. Ngaumara hao. Baanda ya waka pvanu wakaushangiria eze mbe. Apvo nge. Nde mzee. Nde mzee. Wewe. Apvo ushindi undjia mbapvi au ze mbe ushindi undjia mbapvi leo au? Apvo nge. Oliho, ndizo ikao mziono. Si wasaya, ngaredjeleao nao. O, dahoni djitukufu linu. Haukaya, risa rimonisani ze mbe. Risa rimonisani ze mbe, ngarendao harumwa ye hayasa. Ewi, ewi. Harumwa ze mbe. wandzani, mridungao, ngarendao na urenga mna pause ze makati yanu. Hata wakati wadzadze hatru watukufu wadjo handisa ye shughuli yahao, ili ridje rindjiye, ha ukaya ngarambwao ndro, kana ngasi harumwa ntsi inu, ye crédit yenda haku, haku, haku. Apvo nge raha kwatsi prêt. Sha pvo raka udjihundra harumwa eze mbe, ika wadjibu redjelane, ili haumonisani wadzadze hatru watukufu ikao wadjitayarishao harumwa lele mama. Apvo nge ngarohao ha muda, hadi redjelane harumwa ye shughuli inu, haurenga mna pause. Apvo nge bahati ndjema, wakati wema wa khair, haudunga ye shughuli nyi tukufu inu. Marahaba mendji.